Nessa segunda parte, nós vamos fazer uma imersão histórica Also in diesem zweiten Teil werden wir eine geschichtliche Vertiefung machen, de como a Peshita influenciou o movimento de Yeshua wie die Peschita die Bewegung von Jeschua beeinflusst hat, depois da morte de Yeshua nach dem Tod von Jeschua e dos seus primeiros discípulos. und seiner ersten Jünger. Documento muito importante Ein sehr wichtiges Dokument é um manuscrito datado do ano de 78 depois de Yeshua. ist eine Handschrift von 78 nach Christus. Esse manuscrito é como se fosse uma bomba relógio, Ist wie eine Zeitbombe, porque ele está guardado na biblioteca do Vaticano. weil sie in der Bibliothek des Vatikans aufbewahrt wird. Era documento secreto, Also es war ein geheimes Dokument. mas bibliotecário do Vaticano, Aber ein Bibliothekar des Vatikans, chamado Giuseppe Assemani, der Giuseppe Assemani hieß, do século 17 para o 18, vom 17. bis 18. Jahrhundert, ele encontrou esse manuscrito na biblioteca do Vaticano. entdeckte dieses Manuskript in der Bibliothek des Vatikans. E ele fez uma publicação do que ele leu nesse manuscrito. Und hat eine Veröffentlichung gemacht über das, was dort in diesem Manuskript gelesen hat. E esse manuscrito é manuscrito em aramaico Und das ist ein aramäisches Manuskript, que contém a reunião dos 4 evangelhos die eine Vereinigung der 4 Evangelien beinhaltet, totalmente em aramaico. also komplett auf Aramäisch. E o mais interessante Und das, was noch interessanter ist, é que esse manuscrito possui cólofon. ist, dass dieses Manuskript ein Kolophon beinhaltet. O cólofon é uma anotação que o escriba faz no final do manuscrito. Ein Kolophon ist eine Handschrift, die der Schreiber unten anfügt, also auf dem Manuskript. É uma conclusão do manuscrito. Es ist eine Zusammenfassung des Manuskripts. E nesse manuscrito, os 4 evangelhos estão reunidos em aramaico. Und in diesem Manuskript sind die 4 Evangelien vereint auf Aramäisch. E o escriba diz que o seu nome, o nome do escriba é Arrai, ele escreve que o nome dele é Arrai. Und der Schriftsteller schreibt darauf, dass sein Name Achai ist. Ele disse que está escrevendo no ano 389 dos gregos, Schreibt, dass im Jahre 389 der Griechen schreibt, que é o ano 78 depois de Yeshua. welches das Jahr 78 nach Christus ist. E por que isso é importante? Und warum ist das wichtig? Porque nós temos 8 anos depois da destruição do segundo templo, Weil wir 8 Jahre nach der Zerstörung des zweiten Tempels haben. Livro reunindo todos os evangelhos. Ein Buch, welches alle Evangelien zusammenfügt. E em aramaico. Auf Aramäisch. E quem escreveu o manuscrito, o escriba se chama Rai. Und auch mit Handschrift des Schreibers, dessen Name Achai war. É documento escrito e também assinado. Es ist also ein geschriebenes Dokument und auch ein unterschriebenes. E isso acaba com a teoria Und das führt uns zur Theorie, que os evangelhos só foram escritos muito tempo depois. dass die Evangelien viel später geschrieben wurden. Na verdade, os evangelhos foram escritos antes desse período, In Wahrheit wurden die Evangelien vor dieser Zeit geschrieben, em livros separados, also in geteilten Büchern, also getrennt. Mateus, Marcos, Lucas e João. Matthäus, Markus, Lukas und Johannes. Só que esse escriba Rai Aber dieser Schreiber Achai reuniu 4 rolos hat diese 4 Schriften zusammengefügt e compilou em rolo só, in nur eine, no ano 78. im Jahr 78 nach Christus. E algo interessante que ele escreve quem ele é. Und es ist sogar interessant, dass er schreibt, wer er ist. Ele diz que ele foi companheiro de homem chamado Marai. Und er sagt, dass er ein Gefährte von Marai war, eines gewissen Mannes Marai. E é dito que esse Marai é discípulo de Adai. Und es ist geschrieben, dass dieser Marai ein Jünger war von Adai. E Adai, pela tradição oriental, Und
Also nach der östlichen Tradition war Addai, foi dos 70 discípulos de Yeshua, war einer dieser 70 Jünger, die Jeschua entsandt hatte. em Lucas 10:1. Im Lukas 10,1. Então, nós temos um manuscrito que se origina de alguém que foi dos 70 discípulos de Yeshua, Also haben wir ein Manuskript, das auf jemanden zurückgeht, also auf einen der 70 Jünger zurückgeht von Jeschua, que depois discipulou Marai, der dann Marai gelehrt hat. e por sua vez Arrai compilou os 4 evangelhos em aramaico. Und Achai dann diese 4 Evangelien zusammengefügt hat auf Aramäisch. Isso prova com muita contundência, muita força, Das zeigt mit starker Kraft oder beweist stark, que os manuscritos aramaicos são muito antigos. dass die aramäischen Manuskripte sehr alt sind. A igreja que defende que os manuscritos originais são em grego, Also die Kirche, die Idee verteidigt, dass die Manuskripte, die originalen ursprünglichen Manuskripte griechisch sind. eles dizem que os manuscritos aramaicos surgiram no século IV, 3 ou 4. Behaupten, dass die aramäischen Manuskripte dann im 3. oder 4. Jahrhundert entstanden seien. Mas aqui nós temos um manuscrito do ano 78. Aber hier haben wir ein Manuskript des Jahres 78 nach Christus. Nesse livro que eu escrevi, In diesem Buch, das ich geschrieben habe, eu coloquei até uma foto desse colophon, habe ich sogar ein Foto dieses Kolophons eingefügt. que é a escrita e a assinatura do escriba desse rolo. Welche die Unterschrift dieses Schreibers ist auf diesem Pergament. Isso demonstra que os textos aramaicos eles não surgiram depois, mas eles existiram desde o início do movimento de Yeshua. Das heißt, das zeigt, dass diese Manuskripte eben nicht später rauskamen, sondern schon existierten seit der Zeit der Jünger von Jeschua. E sempre quando eu estudo um dado histórico, eu gosto de trazer uma aplicação prática para a minha vida. Und immer wenn ich etwas Historisches studiere, möchte ich eine praktische Applikation dessen für mein Leben lernen und anwenden. E eu penso, Arrai, ele teve todo o zelo de preservar a verdade. Und ich denke, Achai, hatte all den Eifer, die Wahrheit zu bewahren. E na nossa geração nós temos esse dever também. Und in unserer Generation haben wir auch diese Pflicht. Arrai, ele quis manter os ensinamentos de Yeshua puros. Achai wollte die Lehren der Jünger von Jeschua rein bewahren. E assim nós devemos fazer Und também. so sollten wir es auch machen. Porque com base no mesmo Novo Testamento, Mit der Basis auf dem selben Neuen Testament existem milhares de denominações gibt es Tausende von verschiedenen Denominationen com as doutrinas mais diversas. mit den verschiedensten Doktrinen. E aí a verdade termina se perdendo. Und dann verliert sich eben die Wahrheit. Eu estava conversando essa semana com o Felipe Ich sprach diese Woche mit Philipp e ele falou que ele busca a verdade. und er sagte, er sucht die Wahrheit. E nós lemos nas Escrituras que a Torá é a verdade. Und wir lesen in der Schrift, dass die Torah die Wahrheit ist. E Yeshua também é a verdade. Und Jeschua ist ebenfalls die Wahrheit. Porque ele é a Torá que se fez carne e habitou entre nós. Weil war die Torah, die Fleisch wurde und unter uns wohnte. Então, tal como Arrai preservou esse documento, Also genauso wie Achai dieses Dokument bewahrt hat, nós devemos ser testemunhas fiéis de toda a verdade de Yeshua. sollten wir auch treue Zeugen sein der ganzen Wahrheit von Jeschua. E esse documento é muito surpreendente, Und dieses Dokument ist sehr verwunderlich, porque por séculos ele ficou perdido na Biblioteca do Vaticano. weil es für Jahrhunderte verloren war in der Bibliothek des Vatikans. Ou por esquecimento, Entweder weil es vergessen war ou por má fé. oder mit schlechter Absicht. Mas com isso nós entendemos que realmente existe uma origem judaica Aber damit verstehen wir, dass es wirklich einen jüdischen Ursprung gibt e aramaica dos evangelhos. und aramäischen Ursprung der Evangelien. Porque o escriba Arrai, Weil der Schriftsteller Achai, der Schreiber Achai, ele liga a tradição dele a Adai, er verbindet seine Tradition mit Addai,
que foi um dos 70 discípulos de Yeshua. der einer der 70 Jünger von Jeschua war. E eu fico pensando como o Eterno foi bom em preservar a verdade para que ela não fosse apagada. Und ich denke daran, wie gut, dass Gott mit uns war, dass diese Tradition trotzdem bewahrt wurde und nicht verloren ging. E a história não para aí. Und hier hört die Geschichte nicht auf. Há um outro documento bastante interessante Es gibt ein anderes Dokument, welches sehr, sehr interessant ist, que foi visto por Eusébio de Cesareia, der von Eusebius von Caesarea gesehen wurde, que foi um historiador e considerado um dos pais da igreja. der ein Historiker war und auch als Kirchenvater angesehen wurde, Do século IV. vom 4. Jahrhundert. Ele não defendia o judaísmo, Er verteidigte nicht das Judentum, não defendia a Torá, verteidigte nicht die Torah, ele defendia a igreja romana. er verteidigte die römische Kirche. Mas ele escreveu determinadas informações Aber er schrieb gewisse Informationen, que ele teve acesso zu denen er Zugang hatte, nos arquivos de uma cidade chamada Edessa. von Archiven einer Stadt, die Odessa genannt wurde. Edessa, Edessa, que é na Mesopotâmia. die in Mesopotamien ist. Ele escreve que existiu um rei chamado Abigar em Edessa. Er schreibt, dass es einen König genannt Abigar gab in Edessa. Esse rei faleceu por volta do ano 50, depois de Yeshua. Er ist ungefähr im Jahr 50 nach Jeschua gestorben. E Eusébio de Cesareia, ele teve acesso a esses documentos e escreve o que ele leu. Und Eusebius von Caesarea hatte Zugang zu diesen Dokumenten und schreibt, was er gelesen hat. E é uma história muito emocionante, Und das ist eine sehr emotionale Geschichte. porque esse rei Abigar, ele era gentio Weil dieser König Abigar war ein Heide e e Edessa era muito próximo de Israel. und Edessa war sehr nah an Israel. E ele ficou com uma doença incurável. Und er hatte eine unheilbare Krankheit. Só que a fama de Yeshua de curar os enfermos chegou em Edessa. Aber der Ruhm von Jeschua, dass er Kranke heilen konnte, erreichte sogar Edessa. Os próprios evangelhos chegam a falar que pessoas da Síria estavam ouvindo sobre as curas de Yeshua. Also sogar das Neue Testament sagt, dass die Leute in Syrien von den Wundern von Jeschua hörten. Então Eusébio de Cesareia, ele transcreveu essa carta, é uma carta do rei Abigar para Yeshua. Desculpa, repete. Eusébio de Cesareia transcreveu uma carta do rei Abigar para Yeshua. Okay. Also dieser Eusebius von Caesarea hat einen Brief übersetzt des Königs Abigar an Jeschua. O rei Abigar escreveu para Yeshua fazendo pedido. Der König Abigar schrieb an Jeschua und machte eine Bitte. Venha aqui para Edessa e me cure. Komm hier nach Edessa und heile mich. Ou seja, ele estava à espera de um milagre. Also er hatte auf ein Wunder gewartet. Ele pediu que fosse curado. Also er hat gebeten, geheilt zu werden. E Yeshua escreveu uma carta de volta para ele, Und Jeschua schrieb ihm einen Brief zurück, dizendo que não o curaria naquele momento, sagend, dass er ihn nicht in diesem Moment heilen würde, mas que depois Yeshua enviaria um discípulo em seu nome para curá-lo. aber dass Jeschua später dann einen Jünger in seinem Namen senden würde, ihn zu heilen. E todas essas informações, Und alle diese Informationen, a carta do rei Abigar para Yeshua der Brief vom König Abigar in Jeschua e a carta de Yeshua para o rei Abigar, und der Brief von Jeschua an den König Abigar existiam nos arquivos de Edessa. existierten in den Archiven von Edessa. Infelizmente não existem mais, Leider existieren sie nicht mehr. mas no século IV, Aber im 4. Jahrhundert Eusébio de Cesareia leu essas cartas. hat Eusebius von Caesarea diese Briefe gelesen E para nossa felicidade, und zu unserem Glück ele transcreveu essas cartas. hat er diese Briefe weitergeschrieben.
Nesse livro que eu escrevi, Origens Aramaicas, In diesem Buch, das ich geschrieben habe, also aramäische Ursprünge des Neuen Testaments, eu coloquei as cartas na íntegra, de Abigar para Yeshua e de Yeshua para Abigar. habe ich diese Briefe in die Einleitung reingeschrieben, also den Brief von Abigar an Jeschua und Jeschua an Abigar. Então, resumindo, Also zusammenfassend. Abigar escreve uma carta para Yeshua pedindo cura. Abigar schreibt einen Brief an Jeschua und bittet um Heilung. E Yeshua diz que não vai, mas vai enviar um discípulo para realizar essa cura. Jeschua sagt, dass nicht in dem Moment gibt, aber dass einen Jünger senden wird, der dann diese Heilung tun wird. Yeshua morre, ressuscita e ascende aos céus. Jeschua stirbt, steht wieder auf und geht in den Himmel. E a tradição oriental, Und die östliche Tradition, e está nessa carta também, und das ist in diesem Brief drin, afirma que Adai, behauptet, dass Adai, o mesmo Adai que está vinculado àquele manuscrito do Vaticano, derselbe Adai, der in diesem Dokument vom Vatikan genannt wird, ele vai em Edessa, geht nach Edessa, encontra o rei Abigar, trifft den König Abigar, ora em nome de Yeshua betet im Namen von Jeschua e o rei Abigar é curado. und der König Abigar ist geheilt oder wird geheilt. E aí o movimento de Yeshua com o apoio do rei Und dann die Bewegung von Jeschua mit der Unterstützung des Königs começa a crescer muito em Edessa, beginnt wirklich groß zu werden in Edessa, porque o rei Abigar começou a proteger os discípulos de Yeshua. weil der König Abigar dann anfing, die Jünger von Jeschua zu schützen. Por exemplo, Zum Beispiel, quando os romanos vão destruir Jerusalém no ano 70, als die Römer dann gingen, um Jerusalem zu zerstören im Jahr 70, a tradição afirma que antes behauptet die Tradition, Yeshua apareceu para os discípulos e disseram para que eles fugissem. den Jüngern erschien, um dann ihnen zu sagen, sie sollen fliehen aus Jerusalem. E a tradição afirma que os discípulos fugiram e não foram massacrados pelos romanos no ano 70. Und die Tradition zeigt, dass sie dann wirklich flohen nach Pella und nicht zerstört wurden, also nicht vernichtet wurden im Jahr 70 durch die Römer. Muitos fugiram para uma cidade chamada Pella. Ja, viele flohen in einer Stadt genannt Pella. Muitos fugiram para Damasco, na Síria. Viele sind nach Damaskus in Syrien geflohen. E muitos fugiram também para Edessa, Und viele sind auch nach Edessa geflohen. porque o rei aceitou Yeshua Weil der König Jeschua akzeptiert hatte e ia protegê-los. und sie beschützen würde. Só que o rei morreu no ano 50, Aber der König starb im Jahr 50. mas o reino dele continuou sendo, com a sucessão também acreditava em Yeshua, o sucessor do trono. Aber starb zwar im Jahr 50, aber sein Nachfolger, der glaubte dann auch an Jeschua. E onde entra a Peshita nessa história? Und wo beeinflusst jetzt die Beschita diese Geschichte? Eusébio de Cesareia escreveu Eusebius von Caesarea schrieb, que a carta de Abigar para Yeshua e de Yeshua para Abigar foram escritas em aramaico. dass der Brief von Abigar an Jeschua und Jeschua an Abigar auf Aramäisch geschrieben wurde. E a tradição oriental Und die östliche Tradition afirma que foi em Edessa, sagt, dass es in Edessa war, na cidade do rei Abigar, in der Stadt des Königs Abigar, que os livros avulsos do Novo Testamento, os livros separados, dass die geteilten Bücher des Neuen Testamentes, eles começaram a ser reunidos em um único rolo. dass sie begannen dann zusammengefasst zu werden in einer einzigen Schriftrolle. Quando o Novo Testamento foi escrito, cada livro foi individual. Als das Neue Testament geschrieben wurde, war jedes Buch individuell, also einzeln, separat. Mas agora a ideia era criar um cânon com todos os livros. Und jetzt war der Plan, dass man eben einen Kanon mit allen zusammengefassten Büchern nehmen würde. Oder erstellen würde. E Edessa é a cidade que se tornou o polo, o berço da compilação da Peshita. Und Edessa wurde so zur Stadt, die zur Wiege wurde für diese Kompilation des Kanons.
Até uma editora americana, eine norte-americana, uma publicadora de livros, eine Verlegerin, eine nordamerikanische Verlegerin, que estava com um Verlag. projeto de publicar uma Bíblia die ein Projekt hatte, eine Bibel zu veröffentlichen, traduzida do aramaico para o inglês. vom Aramäischen auf Englisch übersetzt. E sabe qual seria o nome da Bíblia? Und wisst ihr, welches der Name werden sollte? A Bíblia de Edessa. Die Bibel von Edessa, Porque a origem está lá. weil der Ursprung dort liegt. É. Não que os autores do Novo Testamento escreveram lá. Nicht, dass die Autoren des Neuen Testaments dort geschrieben hätten. Muitos livros foram escritos na terra de Israel, Viele Bücher wurden im Land Israel geschrieben. mas em Edessa que os livros começaram a ser reunidos em um único rolo. Aber in Edessa wurden dann diese Bücher des Evangeliums dann in eine einzige Schriftrolle zusammengefügt, Para criar um livro completo com os livros do Novo Testamento. um ein komplettes Buch des Neuen Testamentes zusammenzufassen. Então essa história do rei Abigar e Yeshua, Also diese Geschichte vom König Abigar und Jeschua ela é linda pela cura do rei Abigar. ist wunderschön wegen der Heilung des Königs Abigar. É bonito também ler na íntegra o que Yeshua escreveu. Es ist integra. Total, a carta. Es ist auch schön, repete, desculpa. A carta que Yeshua escreveu, completa, é muito bonita de ser lida. Seine Gesamtheit des Briefes von Jeschua, den geschrieben hat, ist sehr schön gelesen, also zu lesen. E essa história é muito mais que uma história de cura, Und diese Geschichte ist viel mehr als nur eine Geschichte der Heilung, que já seria sensacional se fosse apenas isso. die schon sehr sensationell wäre, wenn es nur das wäre. Também seria maravilhoso saber que o rei Abigar se converteu. Es wäre auch schon wunderschön zu wissen, einfach, dass der König Abigar sich bekehrt hätte. Mas a história se torna mais interessante Aber die Geschichte wird noch interessanter, quando nós entendemos que a compilação do Novo Testamento foi feita em grande parte nesse lugar. wenn wir verstehen, dass die Zusammenfügung des Neuen Testaments zu großen Teilen an diesem Ort stattfand. E aí eu fico pensando como o Eterno controla todos os detalhes. Und dann finde ich es eben interessant und bemerkenswert, wie der Herr eben alle diese Details kontrolliert. Rei gentio, Ein heidnischer König fora de Israel, außerhalb von Israel, que tem uma doença incurável, der eine unheilbare Krankheit hat, mas isso é usado aber das wird verwendet para a glória do reino. für seine Herrlichkeit, die Herrlichkeit des Reiches. Porque esse rei protegeu os discípulos, Weil dieser Herr, dieser König, er hat die Jünger beschützt, protegeu os manuscritos beschützte diese Manuskripte e depois o reino financiou as cópias. und hat sogar dann die Kopien dieser Schriften finanziert. Por que essa sinagoga aqui só tem o Sefer Torah e a Megilat Esther? Warum hat diese Synagoge hier nur eine Sefer Torah und eine Megillat Esther? Also, Por quê? warum? Porque os rolos são muito caros. Weil die Schriftrollen sehr teuer sind. Os rolos são muito caros. Die sind sehr teuer. Na antiguidade também os rolos eram muito caros você produzir. In der Antike war es sehr, sehr teuer, solche Schriftrollen zu produzieren. Hoje em Israel você, como um bom judeu, pode pedir um desconto. Heute kannst du in Israel als guter Jude einen Abschlag auf den Preis verlangen. Mas há Sefer Torah novo Aber eine neue Schriftrolle que às vezes custa $40.000. kostet manchmal $40.000. 5 livros apenas, Nur 5 Bücher, $40.000. $40.000. Então é caro produzir manuscritos. Also es ist sehr teuer, so ein Manuskript E zu na produzieren. antiguidade também era muito caro. Und in der Antike war es auch sehr, sehr teuer. Mas um rei convertido Aber ein bekehrter König com dinheiro mit Geld se torna um grande patrocinador. wird zu einem großen Förderer. E nós somos hoje abençoados por esse rei. Heute sind wir oder werden wir durch diesen König gesegnet. Por Adai, Durch Adai, mas sobretudo por Yeshua HaMashiach. aber vor allem durch Yeshua Mashiach. Uma aplicação prática disso. Eine praktische Anwendung dessen.
tal como o rei abriu o coração para Yeshua, So wie der König sein Herz für Jeschua geöffnet hatte, que nós também possamos abrir os nossos corações para ouvirmos a voz do Mestre. mögen wir auch unsere Herzen offen haben, um die Stimme des Herrn zu hören. Abigar recebeu uma carta de Yeshua, Abigar hat einen Brief von Jeschua erhalten. que nesse congresso possamos ter a voz de Yeshua falando ao coração de cada um de nós. Mögen wir an diesem Kongress hier auch die Stimme des Herrn Jeschua hören. Avançando na história, Also, weitergehend in der Geschichte, existe um personagem chamado Egésipo, gibt es eine Person, die hieß, Entschuldigung, Hegesius oder Hegesippus. Hegesippus, que viveu entre o ano 110 ao ano 180. Die lebte vom Jahr 110 bis 180 nach Christus. Ele era um judeu nazareno, Und war ein nazarenischer Jude, que acreditava em Yeshua der an Jeschua glaubte e cumpria a Torá. und die Torah hielt. Ele escreveu uma obra monumental em 5 volumes. Schrieb ein monumentales Werk in 5 Bändern. Imagine a geração seguinte dos apóstolos. Stellt euch vor, die Generation nach den Aposteln, Homem escreve 5 volumes comentando várias coisas das Escrituras. schreibt ein Mann 5 Volumen, 5 Bänder darüber, wie kommentiert, Dinge kommentiert, do Novo Testament, ne? Sim, sim. Vom Neuen Testament, ja. Só que essa obra dele, infelizmente, não existe mais. Aber leider existiert dieses Werk von ihm nicht mehr. Mas o Eterno é bom Aber der Herr ist gut e preserva a história. und bewahrt die Geschichte. Novamente, Eusébio de Cesareia, Und schon wieder ist es Eusebius von Caesarea, o historiador cristão do século IV, der Geschichtsschreiber, der christliche Geschichtsschreiber vom 4. Jahrhundert. ele leu todos esses 5 volumes quando ainda existiam. Las all diese 5 Volumen, diese 5 Bänder, als sie noch existierten. E já que ele leu tudo, Und da schon alles gelesen hatte, ele escreveu um breve resumo do que ele leu. hat eine kurze Zusammenfassung dessen geschrieben, was gelesen hatte. E esse breve resumo é fundamental para nós, Und diese kurze Zusammenfassung ist für uns fundamental, porque ele fala que Egésipo era judeu weil sagt, dass Hegesippus Jude war e os judeus da época de Egésipo und die Juden der Zeit von Hegesippus usavam as escrituras em aramaico. die aramäischen Schriften brauchten. Vejam, pai da igreja romana Seht, ein Kirchenvater der römischen Kirche, que diz que o Novo Testamento foi escrito em grego, der sagt, dass das Neue Testament auf Griechisch geschrieben wurde. ele confessa que os discípulos judeus Bezeugt, dass die jüdischen Jünger continuaram usando escrituras em aramaico. weiterfuhren, aramäische Schriften zu verwenden. Ele diz que Egésipo não usava traduções gregas. Sagte, dass Hegesippus keine griechischen Übersetzungen verwendete. E ele descreve como era Egésipo e os discípulos de Yeshua na época. Und beschreibt, wie Hegesippus und die Jünger von Jeschua zur Zeit waren. Ele afirma que Egésipo era do movimento original de Yeshua. Sagt, dass Hegesippus von der ursprünglichen Bewegung von Jeschua war. E esse era movimento judaico. Und das war eine jüdische Bewegung, que continuaram praticando o judaísmo ensinado por Yeshua. Die weiterfuhren damit, das Judentum, welches von Jeschua gelehrt wurde, zu praktizieren. Ele fala que o movimento de Yeshua se expandiu muito em Israel. Sagt, dass die Bewegung von Jeschua sich sehr weit verbreitete in Israel. Com milhares de seguidores. Mit Tausenden von Nachfolgern. E que cumpriam a Torá. Und der die Torah hielt. E essa informação, Information, ela consta também em Atos 21:20. Sehen wir auch in Apostelgeschichte 21:20. Porque é dito que havia dezenas de milhares de judeus, weil es heißt, dass es Zehntausende von Juden gab, que criam em Yeshua, die an Jeschua glaubten, e eram zelosos no cumprimento da Torá. Und eifrig die Torah erfüllten.
É dito também, Eusébio de Cesareia, ao ler a obra de Egésipo, Also beim Lesen von Hegesippus sagt auch Eusebius von Caesarea, que Egésipo falou quem assumiu a liderança do movimento depois da morte de Yeshua. also Hegesippus sagt, wer dann die Führung der Bewegung also messianischen Bewegung nach dem Tod von Jeschua übernahm. Quem assumiu a liderança do movimento depois da morte de Yeshua? Wer hat die Führung übernommen der Bewegung nach dem Tod von Jeschua? Pedro, o primeiro papa. Petrus, der erste Papst. Estou brincando. Mache Scherze. Vocês ficaram com medo, assustados, Ihr hein? habt schon Angst gehabt. Eu falei sério. Ernst gesprochen. Mas Egésipo diz que quem assumiu a liderança Aber Hegesippus sagt, dass wer die Führung übernahm, foi o irmão de Yeshua, war der Bruder von Jeschua. Yaakov Hatzadik, Also Jakob der Gerechte. que no Novo Testamento existe a carta de Tiago. Also im Neuen Testament gibt es den Brief an Jakob. Em Von alemão é Jacob, Jakob. Sim, Tiago, Jakob. mesmo em, Sim. né? Jakob. In English, que é em inglês, né? Sim, sim. The name is James. Vocês sabem por quê? Wisst ihr, warum das Porque o rei da Inglaterra, o nome dele era James. Weil der König von England zur Zeit eben James hieß. E ele queria que a carta tivesse o nome dele. Und er wollte, dass der Brief seinen Namen hatte. Então Yaakov Hatzadik Also Jakob der Gerechte se transformou em James. wurde zu James. É verdade, é verdadeira a história. Mas então Egésipo diz que o líder se tornou Yaakov Hatzadik, Also Hegesippus sagt, dass der Führer dann Jakob der Gerechte war, que era irmão de Yeshua. der Bruder war von Jeschua. E aí eu vejo até um fenômeno natural. Und dann sehe ich sogar ein natürliches Phänomen. Se Yeshua morreu, é justo que alguém da família o suceda na liderança. Dass, wenn Jeschua gestorben ist, dass als ein Nachfolger jemand aus der Familie sei. E Eusébio de Cesareia, mesmo sendo cristão, Und auch wenn Eusebius von Caesarea ein Christ war, ele fala que Yaakov era muito zeloso no cumprimento da Torá, sagte, dass Jakob sehr eifrig war im Festhalten an der Torah, que ele foi nazireu desde o ventre materno dass ein Naziräer war seit Geburt e que ele era muito admirado pelos judeus religiosos do seu tempo. und dass sehr bewundert wurde von den Juden zu dieser Zeit, von den orthodoxen Juden zu der Zeit. Ele tinha respeito dos judeus ortodoxos da época. Hatte sehr großen Respekt er erhielt großen Respekt von den Juden, von den orthodoxen Juden zu jener Zeit. E a história é interessante porque o que acontece? Also die Geschichte ist interessant, weil Yaakov Hatzadik, ele entra no templo em Pessach. Jakob, der Gerechte, geht an Pesach in den Tempel. E ele era considerado um homem santo pelos judeus da época. Und von den Juden zu jener Zeit war er als heiliger Mann betrachtet. E ele era cumpridor de Torá. Und er war ein Erfüller der Torah, ein Halter der Torah. E em Pessach ele prega sobre Yeshua. An Pesach geht er und predigt über Jeschua. E vários judeus começam a ficar quase se convertendo. Und viele Juden waren kurz davor, sich zu bekehren. Quando a liderança religiosa vê que poderia haver uma conversão de todos os que estavam ali, Und als die religiöse Führung zur Zeit sieht, dass viele sich wahrscheinlich bekehren würden, os judeus religiosos o matam. gehen die religiösen Führer und töten ihn. Mas o que nós podemos extrair de toda essa história? Aber was können wir aus dieser Geschichte herausnehmen? Qual é o perfil dos discípulos de Yeshua segundo Egésipo? Was ist das Profil der Jünger von Jeschua gemäß Hegesippus? Lembrando que Egésipo foi da geração logo depois dos apóstolos. Wir erinnern uns, dass Hegesippus von der Generation war direkt nach den Aposteln. Egésipo fala que os discípulos guardavam a Torá, Hegesippus sagt, dass die Jünger die Torah hielten, permaneceram no contexto judaico, im jüdischen Kontext blieben, adotavam as práticas judaicas die jüdischen Praktiken übernahmen e nunca criaram uma nova religião. und nie eine neue Religion begründet haben.
e eram extremamente zelosos na Torá. und waren sehr eifrig im Befolgen der Torah. Em resumo, Zusammenfassend. Egésipo testemunhou que os discípulos formaram um movimento messiânico judaico, Bezeugte Gesipus, dass die Jünger eine jüdisch-messianische Bewegung bildeten, fiel à Torá e centrado em Yeshua. treu zur Torah und zentriert auf Jeschua. E as escrituras que eles usavam estavam em aramaico. Und die Schriften, die sie verwendeten, waren auf Aramäisch. E como nós podemos aplicar esse conhecimento para nós hoje? Und wie können wir diese Erkenntnis für uns heute anwenden? Primeiramente buscarmos a imitar o movimento original. Also, zuerst ist es natürlich die ursprüngliche Bewegung zu imitieren. E estarmos centrados na Torá e em Yeshua. Zentriert zu sein auf die Torah oder fokussiert zu sein auf die Torah und auf Jeschua. Crer em Yeshua e rejeitar a Torá é como um cego se olhando no espelho. Also an Jeschua zu glauben die Torah und die Torah zu verwerfen, ist wie ein Blinder, der sich im Spiegel anschaut. Agora, cumprir Torá sem Yeshua é como um corpo sem alma. Also, und die Torah zu erfüllen ohne Jeschua ist wie ein Körper ohne Seele. A pessoa está morta. Die Person ist tot. Por isso que nós lemos em Apocalipse Und deswegen lesen wir in der Offenbarung, que o dragão dass der Drache faz guerra Krieg führt contra aqueles que guardam os mandamentos de Elohim gegen diejenigen, die die Gebote Elohims bewahren e têm o testemunho de Yeshua. und das Zeugnis von Jeschua bewahren. Temos que ter a Torá e temos que ter Yeshua. Wir müssen die Torah haben und Jeschua. E a história da Peshita, atrelada aos discípulos, continua. Und die Geschichte, atrelado, Junta, né? A Peshita anda junto com... und die Geschichte von der Jünger von Jeschua und des aramäischen Neuen Testaments sind verbunden. Mais uma vez, nós vamos aos arquivos secretos do Vaticano. Nochmals gehen wir in die geheimen Verliese des Vatikans. Quem gosta das teorias da conspiração vai gostar dessa parte. Wer gerne Verschwörungstheorien hat, wird das lieben. Mas não é teoria da conspiração, é história. Aber es ist keine Verschwörungstheorie, es ist Geschichte. Existe padre chamado Malachi Martin, Es gibt einen Pater, der hieß Malachi Martin, que ele tinha acesso a documentos do Vaticano. der hatte Zugang zu Dokumenten des Vatikans. Depois ele foi até perseguido e, salvo engano, expulso da Igreja Católica. Danach wurde er sogar verfolgt und aus der katholischen Kirche ausgeschlossen. E ele escreveu muitas coisas criticando a Igreja Católica. Und er hat viele Dinge geschrieben und auch die katholische Kirche kritisiert. E ele teve acesso aos arquivos secretos. Und er hatte Zugang zu den geheimen Archiven. E ele escreve em livro algo que ele leu. Und er schrieb sogar in einem Buch etwas, das er gelesen hatte. Vou fazer parênteses. Ich mache jetzt in Klammern. Ao longo dos séculos, a família de Yeshua continuou viva e tendo filhos e se perpetuando. Während den Jahrhunderten hatte die Familie von Jeschua Kinder und also bildete sie weiter. Yeshua não casou e não teve filhos. Jeschua hat nicht geheiratet und hatte auch keine Kinder. Mas os evangelhos falam que ele tinha irmãos e irmãs. Aber die Evangelien sagen, dass er Geschwister hatte, also Brüder und Schwestern. Esses irmãos e irmãs se casaram e foram tendo filhos. Diese heirateten und kriegten auch Kinder. Então há vários documentos históricos sobre questões envolvendo a família de Yeshua. Also es gibt historische Dokumente, die über die Geschichte dieser Geschwister von Jeschua sprachen, dieser Familie. A família de Yeshua era conhecida em grego como Desposini. Also die Familie von Jeschua war auf Griechisch bekannt als die Desposini. Significa aqueles que pertencem ao mestre. Das heißt diejenigen, die zum Herrn gehören. É a família de Yeshua. Also die Familie Jeschuas. E o que consta nos arquivos do Vaticano, conforme afirma esse padre? Und was heißt das in den Archiven
gemäß diesem Pater Malachi Martin. Prestem atenção que ele escreveu isso quando ainda era padre. Achtet darauf, dass das geschrieben hatte, als noch Vater war, also Que, Pater. que no ano 318, Dass im Jahr 318 a família de Yeshua marchou para Roma die Familie von Jeschua nach Rom marschierte, para conversar com Silvestre I, mit Papst Silvester I. zu sprechen, que era o chefe da igreja de Roma, der das Oberhaupt der Kirche in Rom war, chamado de Papa pela Igreja Católica. Papst genannt durch die katholische Kirche. E a família de Yeshua foi liderada por um homem chamado Yosef, Die Familie von Jeschua wurde geführt durch einen Mann mit dem Namen Josef. nome bem judaico. Ein sehr jüdischer Name. E Yosef representa a família de Yeshua perante a igreja em Roma. Also Josef repräsentiert die Familie von Jeschua vor der Kirche in Rom. É dito que quando Yosef vai conversar com Silvestre, o Papa, Es ist gesagt, dass wenn desculpa. quando Yosef vai conversar com Silvestre, als Josef geht, mit Silvester, dem Papst, zu sprechen, precisou de tradutor, es brauchte einen Dolmetscher, porque Yosef não sabia falar nem grego e nem latim. weil Josef weder Griechisch noch Latein sprach. Ele só sabia falar aramaico. Er sprach nur Aramäisch. E o Papa falava em grego e em latim. Und der Papst sprach Griechisch und Latein. E houve um tradutor. Und es gab einen Übersetzer, einen Dolmetscher. E Yosef, representando a família de Yeshua, faz duas exigências ao Papa. Also Josef, der die Familie von Jeschua vertritt, macht zwei Forderungen an den Papst. Imaginem vocês, um membro da família de Yeshua, face a face com o Papa, Stellt euch vor, ein Mitglied der Familie von Jeschua, also direkt vor dem Papst, e ele diz: Eu sou da família de Yeshua, und er sagt, ich gehöre zur Familie von Jeschua. a nossa família está aqui, é o movimento original, Unsere Familie ist hier und repräsentiert die ursprüngliche Bewegung. nós conhecemos a verdade Wir kennen die Wahrheit e nós temos duas exigências a fazer. und wir haben zwei Forderungen zu machen. Exigência número 1. Forderung Nummer 1. A igreja de Roma tem que abandonar o paganismo. Die Kirche von Rom muss das Heidentum ablegen. E vocês têm que voltar a cumprir a Torá. Und ihr müsst zurückkehren zur Erfüllung der Torah. A segunda exigência. Die zweite Forderung. A liderança não pode estar nas mãos de Roma. Die Führung darf nicht in den Händen Roms sein. A liderança precisa estar em Jerusalém, Die Führung muss in Jerusalem sein, com os discípulos judeus mit den jüdischen Jüngern, que pertencem ao movimento original. die zur ursprünglichen Bewegung gehören. Seria tão bom se o Papa tivesse aceitado as exigências. Es wäre so schön, wenn der Papst diese Forderung akzeptiert hätte. Não haveria Vaticano hoje. Es gäbe heute kein Vatikan. O Papa não aceitou. Der Papst hat nicht akzeptiert. Não quis que a igreja voltasse para a Torá Er wollte nicht, dass die Kirche zurück zur Torah ginge. e não quis que a liderança judaica e não quis que a liderança fosse judaica em Jerusalém. Und er wollte nicht, dass die Führung jüdisch wäre in Jerusalem. E aí o Papa disse: Und dann sagt der Papst, a mãe igreja é Roma die Mutterkirche ist Rom. e não há mais papo, não há mais conversa. Und es gibt keine weitere Diskussion. E este encontro, ele é a última tentativa histórica Und diese Begegnung markiert den letzten Versuch, historischen Versuch, do movimento original de Yeshua corrigir o que estava errado. der Bewegung von Jeschua, das zu korrigieren, was falsch war. Mesmo o plano de Yosef não tendo dado certo, Auch wenn der Plan von Josef nicht gelang, isso nos ensina que eles permaneceram fiéis à Torá, zeigt uns das, dass sie treu blieben zur Torah, falavam aramaico Aramäisch sprachen e preservaram as escrituras em aramaico. und die Schriften auf Aramäisch bewahrten. E qual a aplicação que podemos trazer para as nossas vidas hoje? Und welche Anwendung dessen können wir heute für unser Leben gewinnen?
Como eu disse anteriormente, eu gosto de analisar os fatos históricos e tentar ver o que eu posso aprender com a história. Wie ich euch vorhin schon gesagt habe, mag ich die Geschichte zu studieren und zu sehen, was ich für mein Leben dafür herausziehen kann. Essa história me ensina sobre coragem. Diese Geschichte lehrt mich etwas über Mut. Homem humilde está diante da autoridade de Roma. Ein gewöhnlicher, bescheidener Mann steht vor der Autorität in Rom Falando a verdade que poderia custar a sua própria vida. und spricht die Wahrheit, die ihn sein Leben kosten könnte. Ele podia se corromper, Hätte sich korrumpieren können dort. fazer acordo com o Vaticano, Eine Einigung zu finden mit dem Vatikan. cobrar dízimos e ofertas. Zehnten und Opfergaben einzufordern. Mas essa história nos ensina que a verdade não pode ser negociada. Aber diese Geschichte zeigt uns, dass die Wahrheit nicht verhandelt werden kann. E aí eu faço a pergunta para cada de nós. Und jetzt mache ich jedem von uns die Frage hier. Será que estamos dispostos a defender a verdade até o fim? Sind wir bereit dazu, die Wahrheit zu verteidigen bis ans Ende? Ou vamos abrir mão de princípios para ganhar algo em troca? Oder werden wir gewisse Prinzipien loslassen, um etwas dafür zurückzubekommen? Muitas vezes o sucesso pode ser à custa de você comprometer a verdade. Oft kriegt man Erfolg auf Kosten der Wahrheit. Eu me lembrei agora de uma história, Ich habe mich jetzt an eine Geschichte erinnert. não sei se vocês sabem, Ich weiß nicht, ob ihr wisst, mas existe grupo da Igreja Católica de diálogo interreligioso. aber es gibt eine Gruppe der katholischen Kirche, die für den interreligiösen Dialog sich beschäftigt. E existe grupo específico para judeus, Und es gibt eine Gruppe spezifisch für die Juden, para aproximar os judeus, crendo ou não em Yeshua, da Igreja Católica. um die Juden, die glauben oder nicht glauben an die katholische Kirche, also ob sie an die katholische, an Christus glauben oder nicht, um sie anzunähern an die katholische Kirche. Anos atrás eu recebi uma carta desse grupo Vor Jahren habe ich einen Brief bekommen, diese Gruppe. e disseram-me: Und sie sagten, poxa, o seu grupo é tão pequeno, weißt du, deine Gruppe ist so klein. nós podemos aí financiar a sua Wir sinagoga, könnten deine Synagoge finanzieren. podemos entrar com dinheiro, Wir könnten mit Geld helfen. podemos patrocinar vocês. Wir könnten dich unterstützen. Vai ser algo muito bom Es wird para o reino. etwas sehr Gutes sein für das Reich. Vocês só precisam voltar para a mãe igreja. Ihr müsst nur zur Mutterkirche zurückkehren. E por isso que eu estou pobre até hoje. Und deswegen bin ich arm bis heute. Eu não aceitei. Ich habe nicht akzeptiert. Se eu tivesse aceitado, Wenn ich akzeptiert hätte, eu poderia ter me tornado, hätte ich werden können quem sabe, wer weiß, banqueiro em Genebra. ein Banker in Genf. Mas muitas vezes seguir a verdade nós temos que pagar preço. Aber oft müssen wir, um der Wahrheit zu folgen, einen Preis bezahlen. Mas vale a pena, Aber es lohnt sich. porque não há nada mais precioso do que servir a Hashem. Es gibt nichts Wertvolleres, als Hashem zu dienen. E tudo se torna pequeno diante da grandiosidade de Hashem. Und alles wird klein vor der Größe von Hashem. O último tópico Das que nós letzte, vamos entrar para finalizar, das letzte Thema, bevor wir hier den zweiten Teil wieder zu Ende bringen, até porque o tempo acabou, auch weil die Zeit jetzt schon zu Ende ist, mas pretendo finalizar aqui. aber ich habe vor, hier einfach zu schließen. No ano 430 depois de Jahr- Yeshua, Im Jahr 430 nach Christus houve homem chamado Nestório, patriarca da igreja patriarca de Constantinopla, gab es einen Mann, Nestorius, der Patriarch der Kirche von Konstantinopel war, que ele rejeitou o título da igreja católica der den Titel ablehnte der katholischen Kirche, de que Maria era mãe de Deus. dass Maria die Mutter Gottes war. Ele dizia que Deus não pode nascer de uma mulher. Er sagte, Gott kann nicht aus einer Frau geboren werden. Então Maria era mãe
do Mashiach como homem. Also war Maria Mutter des Messias als Mensch. E ele foi condenado pela Igreja de Roma Und wurde verurteilt von der Kirche von Rom. no concílio de Éfeso do ano 431, Im Konzil von Ephesus im Jahr 431 nach Christus. e a partir daí, todos que não queriam adorar Maria Und von dem Moment an wurden alle, die nicht Maria anbeten wollten, foram apelidados de nestorianos. wurden Nestorianer genannt. Mas há algo muito interessante que um pesquisador e missionário chamado Azarel Grant, Aber etwas sehr Interessantes, was ein gewisser Missionar genannt Asahel Grant herausgefunden hat. ele teve contato com israelitas que acreditavam em Yeshua, Hatte Kontakt mit Israeliten, die conheciam Yeshua, que criam em ja, Yeshua, die an Yeshua glaubten, que receberam uma tradição dos seus antepassados, die eine Tradition von ihren dos seus ancestrais. Vorfahren erhielten. E esses judeus, eles eram chamados de nestorianos, Und diese Juden wurden Nestorianer genannt, mas na verdade eles disseram que eles nunca conheceram Nestório. aber sie sagten, dass sie Nestorius selbst nie kennengelernt hatten. Nestoriano foi um título ofensivo. Also Nestorianer war ein pejorativer, also ein offensiver, beleidigender Ausdruck. Se você não quer adorar a Virgem Maria, você é nestoriano. Wenn du nicht die Jungfrau Maria anbeten möchtest, dann bist du ein Nestorianer. Nessa lógica, nós seríamos Also nestorianos. durch diese Logik wären wir auch Nestorianer. Então, esses nestorianos, que na verdade eram judeus, Also diese Nestorianer, die in Wahrheit Juden waren, esse pesquisador disse que eles eram judeus que permaneceram zelosos no cumprimento da Torá. repete aí, desculpa. Eles eram judeus que permaneceram Sie cumprindo a Torá. waren Juden, die daran festhielten, die Torah zu halten. E eles continuaram usando manuscritos antigos do Novo Testamento em aramaico. Und sie fuhren fort damit, Manuskripte auf Aramäisch zu verwenden des Neuen Testaments. Já que eles eram judeus, muitos eram sofrim, muitos eram escribas. Da sie Juden waren viele davon waren Schreiber. E eles preservaram de geração a geração, por séculos, manuscritos em aramaico. Und sie bewahrten über Generationen Manuskripte auf Aramäisch. O judeu messiânico Andrew Gabriel Roth, Der messianische Jude Andrew Gabriel Roth, afirma que esses nestorianos behauptet, diese Nestorianer eram judeus nazarenos, waren nazarenische Juden. zelosos no cumprimento da Torá. Eiferer im Halten der Torah. Eles eram escribas Sie waren Schreiber e que mantiveram a cópia de geração a geração dos rolos do Novo Testamento aramaico. und sie bewahrten eine Kopie, sie bewahrten die Übersetzung dieser Tradition, dieser Texte, Manuskripte auf Aramäisch. E esses judeus diziam que o Novo Testamento não foi escrito em grego, e sim em aramaico. Und diese Juden sagten, dass diese Manuskripte eben nicht zuerst auf Griechisch, sondern auf Aramäisch geschrieben wurden. E que eles mantiveram os manuscritos que foram recebidos desde a época dos apóstolos. Und dass sie eben diese Manuskripte bewahrten seit der Zeit der Jünger, der Apostel. Através de cópias e cópias que eles faziam. Also über Kopien und Kopien, die sie eben anfertigten davon. Tal como hoje, nós não temos a Torá original de Moisés, Genau wie heute. Wir haben nicht die originale Tora, die Mose geschrieben hat. mas nós temos cópias verdadeiras. Aber wir haben echte Kopien davon. E eles mantiveram essas cópias. Und sie haben diese Kopien bewahrt. Em resumo, Also zusammenfassend. ao longo dos séculos, Über diese Jahrhunderte houve discípulos judeus de Yeshua gab es jüdische Jünger von Jeschua, que continuaram vivendo como judeus, die fortfuhren wie Juden zu leben, cumprindo a Torá der Tora erfüllend e preservando o Novo Testamento em aramaico. und das Neue Testament auf Aramäisch zu bewahren. E eu concluo essa palestra Und ich möchte diese Präsentation hier damit beenden, dizendo que hoje, nesta sinagoga, damit sagen, dass dass heute in dieser Synagoge, que nós possamos ser usados dass wir gebraucht werden mögen,
como instrumentos para a preservação da história verdadeira de Yeshua e seus discípulos. dass wir sein mögen, also ein Werkzeug sein mögen für die Bewahrung der Tradition, okay. A da tradição dos Der Tradition der Jünger von Yeshua. que nós venhamos passar para os nossos filhos a verdade Dass wir diese Wahrheit auch an unsere Kinder weitergeben möchten e que cada geração continue preservando a verdade und dass jede Generation fortführe, diese Wahrheit zu bewahren, até o retorno de Yeshua bis zur Rückkehr von Yeshua. e que possamos repetir as palavras de Shaul. Und dass wir auch mögen die Worte von Shaul wiederholen. Nosso Senhor vem. Unser Herr kommt. Que Hashem abençoe cada um de vocês Möge Hashem jeden von euch segnen. e que a voz do Mestre Yeshua Und möge die Stimme des Herrn Yeshua continue dentro dos nossos corações in unseren Herzen weiter, até o dia da sua gloriosa volta. also weiter bestehen möge bis zum Tag seiner herrlichen Rückkunft. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Amen.